Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Al-qaidatus sabi'atu. Bermula kaedah yang tujuh daripada bahagian yang kedua. Orang panggil al-hurru ghairu dakhilin tahtal yadi. Al-hurru, bermula orang yang merdeka, sama ada laki-laki atau perempuan. Adapun kanak-kanak belum baligh, ataupun kemudian pada baligh, mayit tak mayit tak kira lah. Al-hurru, bermula orang yang merdeka, ghairu dakhilin, tiada masuklah ia, ia al-hurru, tahtal yadi, di bawah retah. Di bawah tangan. Nah, tahtal yadi, makna gapo? Tak masuklah ia, tiada masuklah ia, ia hurru, tahtal yadi. Tahtal yadi makna tahta tasarrufil ghairi. Tahtal yadi maknanya tahta tasarrufil ghairi. Di bawah retah orang lain. Orang lain nak retah dia tak boleh. Sehingga kita nak ambil dia gi jual tak sah. Tak sah orang merintah, orang merdeka ni, dia tak masuk di bawah retah orang. Orang nak retah di atas dia tak boleh. Dah. Wa min furu'iha, dan setengah daripada furuknya, furuk bagi hazihil qaidah ataupun qaidah as-sabi'ah ni. Ma law habasa syakhsun hurran. Masalah jikalau menghabahlah oleh seorang, hurran, akan seorang yang merdeka. Nah, seorang tu, mai orang merdeka ni beguk, kakang. Nah, orang panggil habah. Nah, syahran, sebulan. Nah, fala yadmanu manfa'atahu bil fawati. Maka tiada kena domanlah ia. Maka tiada kena domanlah ia, ia syakhsun, orang yang menghabah tu. Nah, tak kena bayar manfa'atahu, akan manfaatnya, manfaat bagi hurran. Nah, manfaat dia. Nah, dah. Orang panggil bil fawati, dengan sebab luput. Dengan sebab luput. Luput belah mana? Kalu lah dalam sebulan kita tak ikatkan akan dia, kita tak kurungkan akan dia, maka dia boleh menghasilkan akan kerja dia tu. Nah, misalnya sebulan 45,000. Dengan sebab semata-mata kurung tu, orang panggil dia tak kena bayar. Tak bayar, makna tak ค่าเสียหาย. ค่าเสียหาย tu. Dengan sebab luput. Dia tak boleh kerja, tak boleh gapo tu dengan sebab luput tu. Dengan fawat, orang panggil fawat. Dah orang panggil fawat dengan lazim daripada kita kurungkan akan dia tu, dia luput. Maka luput dia tu, perhasilan dia tu, orang panggil kita tu tak kena bayar. Makna kita habah siapa? Habah orang merdeka. Dia. Bal bil tafwiti, jadi bal tadmanu. Okey, bal tudmanu ataupun bal yadmanu, gitu tak apa. Ataupun dia bal tudmanu. Bahkan didomankan akan dia, akan manfaatuhu, gitu tak apa. Siapa? Oleh orang hasib, oleh orang yang kurung tu lah. Bit tafwiti, dengan tafwid. Kalau kita tafwid, kita kena doman. Kalau lah kita, dia luput dengan kita tak ada meluput, cumanya kita kurung dia saja, tak kena bayar. Bit tafwid, dengan tafwid. Masalah tafwid lah nah. Nah, dia musurah kata, kita suruh dia kerja. Dengan sebab dia kerja hok kita ni, kita tekan suruh dia kerja hok kita. Dengan sebab dia kerja hok kita ni, luput kerja dia. Kita lah tafwid, kalau kita tak mensuruhkan akan kerja hok kita ni, maka dia boleh meluluskan akan pekerjaan dio, ha, gitu. Mako ore panggil hok tu, tu kito keno baya. Ha, doh keno baya hok tu doh. Bal tudmanu, bahkan didoman akan dio manfaatuhu bitafwit, dengan kito meluputkan. Adapun dengan sebab fawat tu, hok tu tak keno baya. Ha, kalu kito kakang, adapun kito ikatkan akan ore merdeko. Bikhilafil abdi wa zalikal hurru. Mutalabbisun bikhilafil abdi. Wa zalikal hurru, dan berdemikian itu ore merdeko. Mutalabbisun, bersepakailah io, bikhilafil abdi, dengan bersalai hambo. Nah, hambo ni balah mano? Fa innahu, mako bahwasonyo al-abdu, tudmanu manfaatuhu bifawatiha. Didomankan akan manfaatnyo, manfaat bagi abdi. Bifawatiha, dengan sebab luputnyo manafi'ihi. Sebab saat ni lah, mano kito gi ikatkan akan hambo. Ku semato-mato kurung tu yo hambo. Nah, mako ore panggil, nah, dio luput lah, tak leh wak tu, tak leh wak ni. Mako kito keno baya. Panggil manfaat dio tu kito keno baya lah. Ha, doh. Semato-mato kurung tu makno tu sebule. Mako dio luput tu dengan sebab kito kurung banyok mano, mako kito keno baya. Yo, mak deh. Doa kito teh, ha, kiro itulah. Walau wati'a hurratan, dan jikalau mewatilah io sore ni, atau io bezo di antaro ore panggil ore merdeko dengan ore tak merdeko, ore hambo lah. Kalu ore merdeko ataupun binate, binate bendo milik. Kito ado hambo, hambo ni bendo buleh milik. Ataupun kito ado binate, bendo buleh milik. Masuk di bawah milik. Kito buleh milik, kito buleh tasarruf. Adapun rumoh-rumoh tanggo ni, ore panggil kito bendo kito buleh milik. Adapun ore lako, ore merdeko ni, ore panggil tak masuk daripado tasarruf ore. Ha, ore nak tasarruf dio tak leh. Walau wati'a hurratan, ni masalah hurrah. Dan jikalau mewatilah io sore, hurratan, akan hurrah, akan perempue yang merdeka. Tapi wati saat ni bisyubhatin, dengan syubhat lah. Lepah tu, nah, fa ahbalaha. Maka membutinglah ia wati'u, ialah seorang wati tu, akan dia, akan hurrah dengan sebab wati syubhat tadi. Lepah tu, berusaha, berusaha, berusaha. Wa mata, dan matilah ia, ia hurrah. Bil wiladati, dengan sebab beranak tadi. Tapi kalau kita kerana beranak tu, beranak berusaha dengan sebab kita lah. Ha, dia beranak kalau kat perut daripada kita, kita pun kita wati dia atas jalan syubhat. Jadi ya, lepas tu kat mana lepas tu? Mati. Mati dengan sebab beranak. Beranak mati. Lam tajib diyatuha. Nescaya tiada wajib lah oleh diatnyo, diat bagi hurrah dak. Fil asahi, pada kaul asah dak. Nah, kalau di segi hamba, dia di segi orang merdeka dak. Jadi ya. Kerana kita kira tu kita tak ada retoh kan akan dia. Maka binasa dengan tak ada, dah. Jadi seolah-olah kita tak ada masuk. Mana tak ada masuk daripada kita ni. Kita tak ada mematikan akan dia dak, kalau kita nak retoh dia tak boleh. Ha, nak retoh orang merdeka ni tak boleh. Sebab tu kalau ia binasa, tak kena bayar apa. Lam tajib diyatuha, nescaya tiada wajib lah oleh diatnyo. Diat bagi hurrah, yang matilah ia dengan sebab beranak tadi. Beranak dengan sebab lekat perut dengan kita, gitu. Ha, tak kena bayar diat lah. Ha, ni hukum diat lah, hukum lain tu kau kira lah. Fil asahi, pada kaul asah. Walau kanat amatan, dan jikalau adalah ia, ia mautu'ah. Amatan mautu'ah ni orang yang diwati oleh seorang, tapi wati dengan syubhat masalah. Wati tu ma'a amatan, akan amah. Lepas tu watikan akan amah saat ni, mewatikan akan merdeka, orang merdeka. Ha, lepas tu lekat perut mati. Maka tak kena bayar diat. Walau kanat amatan, dan jikalau adalah mautu'ah, amatan amah, watikan akan amah, lepas tu amah tu besar, lepas tu beranak mati. Nah, berarti dengan sebab beranak yang lekat perut daripada kita tu. Wajabatil fidyatu, nescaya wajiblah oleh fidyah. Kerana amah ni dia masuk daripada tasarruf. Seolah kito membinasoke ake harto ore. Ha, yang bangso lah tu. Walau nama abdun. Dan jikalau tidurlah oleh hambo. Hambo tidur. Hambo ni ore, buke ore merdeko lah. Yang di sini hambo ore merdeko. Kalu hambo tu, makno tak, kalu hambo keno baya. Kalu ore merdeko ni tak keno baya. Ha, gitu. Walau nama abdun, dan jikalau tidurlah oleh seore hambo. Ala ba'irin, di atah uto. Tertidur atah uto. Hambo. Nah, lepah tu? Faqadahu. Ha, mako menutunglah iyo sore. Hu, ake dio, ake ba'ir. Lepah tu hambo duk di atah lah. Ha, demo tu ore curi dah masuk. Heret ngok, heret uto gi. Sekali dio angat uto tu, hambo duk dale. Ha, duk atah uto tu, duk tidur ngok-ngak-ngok-ngak. Ha, kade uto ni ado sekeduk, ado gapo, buleh tidur lah. Ha, sekeduk-sekeduk tengok Mahmi-Mahmi tu, tengok YouTube. Ha, kade-kade molek yo wak YouTube, sekeduk tu. Ha, tulih YouTube kan sekeduk abang yo Mahmi, tulih Mahmi. Ha, Mahmi lun. Ha, YouTube yo. Jadi yo. Jame kito mano kenderae kereto muto, yo kenderae uto, kenderae balah tu, kenderae binate. Mako bang nok berjale pana, lepah tu yo wak sekeduk tu, duk tok atah belake uto. Budak tak reti budak, tengok YouTube sini. Kito tak nok tengok gamba-gamba, tengoklah tu. Tak reti ke, tengok gamba, oh, balah ni. Walau nama abdun ala ba'irin faqadahu, mako nek kito kiro kato, balah mano ni? Beli terosak putih dak apo? Duo tigo putih dak apo? Ha, tapi kito kiro kato, kito nok masuk syurgo denge terosak kito ni. Nah, bang sabak, sabak. Nah, sabak wak kebajike. Ha, dah. Nah, wak kebajike. Nok alim pun buleh, nok jahil. Tapi budak-budak ni tak panda. Jahil denge terosak pening. Pening tok guru. Kecek tak reti. Nah, duk atah pondok dak pun telingo kat dak pun dah. Nah, tidur pukul 1, pukul 2 gamak dak mengapa dah. Ha, duk tengok YouTube. Duk tengok bola. Ado setengoh-setengoh duk ngaji dah, duk ngaji tengok bola lagi. La ilaha illallah. Nah, duk tengok. Tu guru dah suruh. Dah buka tak dah be. Nah, lek belake, ore buka. Waktu baik masuk jing. Oh, ya di. Illallah, illallah sungguh. Pano kok mano, apo? Nok buleh rak ke dak? Ha, kalu duk kelakuan lah tu. Nampak dak? Buke lari main. Buleh main, nok lari tok leh lah ni. Sebab bola kito, bola gitu eh. Nah, dale-dale tok leh main, sapo nok main, pakai gi tempat-tempat nok main, hok buleh main. Sini buke dio, nok tubik peluh tok payoh, yo tubik cok. Nok peluh ke apo, nok peluh tok payoh, cok ado gi ambek eh. Nah, tu percuma, ko ni percuma. Tu cok ado tu, tubik peluh ambek eh. Ha, tok leh. Ha, tu dio. Nok bising dio tu. Lepah tu nok gerak, nok buleh tupe dah lah tu. Tu dio. Ore lek belake nok buleh tupe dak. Kalu duk tah tu. Walau wati'ah bireh. Walau nama. Nah. Wa akhrajahu anil qafilah, dan mengeluarlah iyo sore yang menutung akan dio, akan ba'ir, anil qafilah, daripado puok, daripado jemaoh. Yakni dio curi lah, yo bukan gitu. Yakni dio curi. Curi unto, nyuk, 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 curi unto. Lepah dah tu hambo ado lek tah. Ha, nok wak lah ni. Makno tu dio ambek tu, dio meretoh. Meretoh sapo? Meretoh unto. Lepah tu meretoh apo lagi? Meretoh hambo. Jadi curi duo. Kerano dio masuk ado milik. Nah, hambo pun buleh milik, unto buleh milik. Ha, curi ni. Curi lepah tu milik bare ore. Lagi pulo cukup nisab. Quti'a, nak jadi potong akan dio, akan qa'id, ore yang menutung sani. Keno potong, potong apo? Potong tange, ha. Ha, potong, yakni dipotongkan akan tangenyo. Kerano apo? Masuk curi. Curi buke curi unto sajo dak, termasuk curi tu hambo ko. Jadi hambo ni yo sah milik panggil. Au hurrun, hurrun ni atah pado abdun. Walau nama hurrun, dan jikalau tidurlah oleh hurrun. Nah, hurrun duk tidur dah tu. Ha, tidur dah tu. Tidur dah unto dah. Mako demo gak nyuk, nyuk, nyuk gi. Ha, doh. Mako ambik tu, yo ore penodong ko yo dak. Pakak tange dak, dak. Fala, yakni fala yuqta'u. Mako tiado dikeratke akan tange ore mencuri sani. Kerano ore merdeko dio tok masuk. Ha, doh. Lagi pulo tue tu ado. Fil asahi, pado kaul asah. Walau wada'a sabiyyan hurran fi mazba'atin. Dan jikalau meletoklah ia sore, sabiyyan, kanok-kanok. Kanok-kanok mano? Hurran, yang merdeko. Nah, ambik budok-budok kanok-kanok kito. Kito mano? Fi mazba'atin, pado tepak, pado bumi yang banyok sabu', yang banyok binate buah. Mazba'ah. Ha, tu dio. Mate izi deh, mazba'ah, tawazan mazba'ah. Ha, sabu', mako tu kito date tawazan mazba'ah. Mano tepak yang banyok binate buah. Petok situ. Fa akalahus subu', mako make akan dio, akan sobi. Ha, sobi yang merdeko sani oleh sabu', oleh subu'. Oleh sabu', oleh sabu', oleh sabu'. Ha, sabu' tok situ doh. Make. Pah keno bayar doh. Fala dhamana, yakni mako tiado jadi dhaman, ai lil wadi'i, bagi ore yang meletok sani tu, ataupun alal wadi'i, di atah ore yang meletok tadi. Fil asahi, pado kaul asah. Pah tu berdoso ke dok? Tok keno kecek. Kalu bab berdoso ke, ha, doh. Ha, tok leh lah tu, dok gitu. Ha, doh. Tapi pado bab masalah dhaman, tok keno dhaman. Kerano ore merdeko ni, yo tok masuk daripado milik. Ha, doh. Nok dhaman lah no. Bi khilafi ma law kana abdan wa zalika as-sabiyyul hurru. Wa zalika as-sabiyyul hurru mutalabbisun bi khilafi ma, dengan bersalahe masalah. Law kana, jikalau adolah io, io sabiyyu. Ha, sabiyyu sani tu. Nah, abdan, jadi hambo. Hambo ni milik. Dio milik, dio milik ore. Kito situ, dio keno bayar. Wak binaso bagi ore, bagi. Walau kanat imra'atun tahta rajulin wadda'a akharu annaha zaujatuhu. Akhir zame. Akhir zame. Akhir zame yo tok nok kiro. Yo kiro gilo nah. Yo masalah tu ado sokmo. Masalah yo tok ambik. Ore bermasalah yo iko banyok. Tapi hok masalah ni, tekoh jadi balah ni, hara-hara lah ni. Aku duk balah mano? Ha, duk situ. Yo, duk situ tepak-tepak nok. Hok tepak fikroh, hok tepak fikir. Ore panggil maksiat ko sikit yo, ko tak ado. Wak gapo-gapo pun. Nah, ko banyok semati, kerano perkaro hok Nabi kato tu, keno tu ko mesti keno berlaku. Nah, maksiat hok umat-umat dulu tu. Ore panggil mari pakat berhipung pado umat akhir zame belako. Sikit lagi ko teruk lagi, sikit lagi ko teruk lagi. Nampak dok? Ore alim ko habih. Nah, hok tu bendo itu doh. Tapi ore bang bendo kito tahu doh bendo lah tu, tu nok wak lah tu. Ore lain kito nok wak tok leh, tapi di kito, kito nok tok lah mano. Di kito ni. Ore duk dengan keadae lah ni, supo ore duk dale Covid. Covid tu mati. Tapi bilo kito duk dale Covid tu, kito nok ambik istifadah dale Covid tu, kito nok ambik lah tu. Nampak dok? Kito tengok ado bahayo, oh, maksiat, maksiat, maksiat. Nampak dok? Ore duk kecek, duk kecek maksiat. Buke kecek maksiat, kecek nok uka lah, no. Yo keno kok tu. Kecek maksiat, tapi kecek. Sikit lagi hok lain pulo. Sikit lagi hok lain pulo. Jame gitu mok yo, yo kulik, yo habih, yo naik hok lain pulo. Sikit lagi hok lain, yo habih pulo. Yo mai hok lain pulo. Duo kali gando, tigo kali gando. Dio nok kecek bendo lah tu. Nah, tapi panggil balah no, bilo satu-satu bendo yo berlaku tu, kito nok ambik istifadah, kito nok ambik faedah. Ha, kito nok kayo, kito nok lamo, kito nok wak lah no. Sebab Covid mari, oh, sute dunio rebah tunggai. Nampak dok? Lepah tu kito nok ambik ado setengoh kayo besar. Ha, kito nok ambik lah mano. Buke duk tengok ปัญหา kito, ปัญหา tengok ejek-ejek sudoh. Ha, panda royak ปัญหา. Royak mano, royak masalah, lepah tu nyo. Ha, nok kecek yo, buke nok uka, nok kecek. Ha, keda kopi gaing, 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 lepah tu, apo, ado apo. Ha, dio. Lepah tu ore wak nanti tengok pegi, nanti tengok pegi. Dio. Perangai hudoh. Nah. Neh, wak dak doh, nanti gelok ore. Tengok, neh. สุดท้าย kalu kito togok pun, ให้กำลังใจ ore. Dio ado สุดท้าย กองเชียร์, jadi tok leh itu pun กองเชียร์. Neh. Keno bangun lah, keno pikir lah sikit. Jange semato-mato duk rama gitu. Duk rama. Dak ni rama apo? Dio tengok, tengok dah. Dio tengok apo dio? Dio main Facebook, dio main, dio tengok apo? Ni dio. فلو وضع صبيا حرا. Habih kato, بخلاف ما لو كان عبدا. Tersuluh apo, tengok sore-sore, klik, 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 Allah. Apo dah? بخلاف ما لو كان عبدا. Apo kato lah ni kato. Nah, murih dak apo kito? Dak ado apo, nok murih. Ha, nah. Tapi ore panggil murih dak apo, murih tapi panggil pakai akak buak dak apo. Gere ko. Buak tek, ha, dak apo. Nah. بخلاف ما لو كان عبدا. Apo nok kecek nok jadi lah mano kito pakak-pakak bangun sikit-sikit sore, tenago koda tenago dak wi. Wak doh, tamboh sikit lagi. Kalu kito duk dale 80%, jijak doh sapa 90. Kalu 90 doh sapa 95. Ado ore koda anu koda tu. Nah, kito ore culi. Nok gi supo kito mutu, nok gi supo kito 10 rudo lah. No, gi koda culi kito. Tapi ore panggil tu dah tengok dah. Ha, nah, ado harape panggil. بخلاف ما لو كان عبدا. ولو كانت امرأة تحت رجل. Dan jikalau adolah perempuan, ha, ni satu masalah kan. Ni pening, majlih-majlih jadi pening ke? ولو كانت امرأة, jikalau ado, ولو كانت امرأة, jikalau adolah satu perempuan. تحت رجل, di bawah satu laki-laki. Jadi isteri bagi laki-laki lah. فادعى آخر, yang dah mendakwa lah oleh رجل آخر. Gi dakwa. Ha, dakwa tok kodi, Allah, tok kodi. Keno buh es sejuk gitu tok kodi. Tok kodi ni, ore panggil ore dale tu keno pakai baju duo lapih. Sejuk. Keno pakai ke. Sayo tengok dah, ore dio. Baju tok lagi, lepah tu keno deso lagi. Cek, ha, yo keno deso lagi. Ha, supo ore baju hok ni pakai nektai. Ha, luar so lagi, cek, tapi tak ado buh nektai. Ha, baju so lagi, baju sejuk. Dio. Kerano yo buko cek sejuk. Kerano ore masuk, ha, masuk, yo, masuk dale bilik kelaiki dio. Masuk dale bilik kelaiki dio, oh, gitu sore-sore. Panah sore-sore. Lepah tu keno pukul sejuk gitu, ha, dah. Kamu lah jadi. Okey, ha, ado masalah apo? Tu getah dah. Tapi dio menurut panah pelucu duo ore tu. Duo tigo ore tu. Dak wak lah tu. Tak buko, tak leh. Dak wak dah. Dak betul. Tapi tengok lah, yo keno pakai, yo. Baju tu, yo keno jende baju so lagi. Oh, kito behe. Sungguh, sungguh suku. Tapi bilik tu yang buat em tu. Kito biso masuk. Temu lah, tunggu, tunggu lah, temu, tunggu. ولو كانت امرأة تحت رجل وادعى آخر أنها زوجته. Nah, mano tu perempuan satu perempuan jadi isteri satu ore. Lepah tu laki-laki sore mai dakwa kato, ai, tu isteri ambo, ha, sudah. Dio. Dan ni kadang-kadang, ha, di sini, tok laki gi kerjo male pulo satu tok laki. Ha, nah. Dio ado jugo lah tu. Ore panggil bini, ore panggil tok laki duo, buke bini duo dak. Kalu bini duo ni tok laki, jadi dio mau bini duo dak ni, dak lah ni. Ore tino, belaki duo. Wak main-main. Ha, ore jate nako. Tak kato ore dak. Ore jate nako, ha, lain bini pulo, dio belaki duo lah ni. وادعى آخر أنها زوجته. Dan dakwa lah oleh satu laki-laki yang lain bahawasanya امرأة زوجته, isterinyo isteri آخر. Kok anai. Ha, dah. فالصحيح, mako bermuka sahih, Anna hazihid da'wata, ai dakwa. Maksud dakwa, dakwa laki-laki yang lain tu, dakwa tu alaiha, di atasnyo, di atah mar'ah. Makno tu, jadi mudda'i sapo? Akhar. Mudda'a alaih sapo? Iaitu mar'ah. Adapun tok laki dio, dak. Dak, kito tak tahu yo dah. Kito tanyo demo tak free, demo kosong, demo nok kito, kito pun nok demo. Ha, demo tanyo gi mari-mari kosong. Napok dok? Ha, dah. Ya, kito ado apo tu? Masalah dakwa mendakwa di antaro sapo jadi dakwa, dakwa mendakwa jadi kadi, jadi โจทก์ จำเลย dio dak pitu kodi. Iaitulah akhar dengan perempuan tu. Adapun laki-laki tu, ha, tu tak ado jadi, tak ado keno dakwa gapo dio. Yo tak tahu. Anna hazihid da'wata alaiha, bahawa ini dakwa di atasnyo, di atah mar'ah. La ala rajuli, tiado di atah tok laki dio tu lah dak. Sebab apo? Li annal hurrata la tadkhulu tahtal yadi. Kerano bahawa hurrah, ha, perempuan sore ni. Nah, la tadkhulu, tak masuk lah yo, tahtal yadi, di bawah retoh bagi ore lain. Gitu. Walau aqama, ha, ni podo. Walau aqama kullun bayyinatan annaha zaujatuhu, sudah. Dan jikalau berdirilah oleh tiap-tiap, tiap-tiap ai minar rajulain, daripado duo laki-laki. Ni benar, jame kito dah nah. Ore tino, nah, baloh buku tok laki bini duo. Lah ni, ha, ni salah. Ore panggil tok laki baloh dengan isteri tu belaki duo. La ilaha illallah. Baloh apo? Cari lain. Napok dok? Tak keno baloh. Nok apo lah tu? Saye lah. Tak ruah lah, saye lah. Saye po. Nah, dah. Saye ore lain pulo. Nah. Yo buke rekang dah tu. Bini kito gi belaki pulo. Ah, sudah. Tok lah. Nah, tido dengan kito gi zina dengan ore lain. Ataupun tido dengan ore lain, mai zina kito. Ai. Lepah nah. Dah. Walau aqama kullu bayyinatin. Oh, so lepah ore. Lepah tu nok wak lah anu. Suruh demo lah. Ya, lepah tu pecah belah ore pun dah. Ha. Ha, sabar, sabar, sabar. Nah, ni keno kito kodi lah, jange kecek salah silap kat kito ni. Dah pecah ore. Ha, ni mau bukan baik lah masalah demo tu. Tapi, ai, nok lagi ni. Tido dengan kito, tido ore lain. Saye. Dah. Nah, walau aqama kullun bayyinatan. Dan jikalau, ha, kito keno angguk-angguk ni, tak apo. Tak apo, tak leh. Ha. La ilaha illallah. Keno denyuk semuo, tak apo. Walau aqama kullun bayyinatan, jikalau berdirilah oleh tiap-tiap. Ai minar rajulain. Bayyinatan, Allah, lah ni belai ke. Ado tubik ya, tujuh ore. Tok laki sore, lepah tu gewe dio pulo tujuh ore dio. Itu baik ke? Ado ke? Sayo ni ore Isle dengan mulo ngaji hafiz, buleh berapo jurus, buleh juz dok so. Pah ngaji ke ado sekali lah ni, alhamdulillah. Ado tok laki sore, lepah tu ado gewe pulo tujuh ore. Ha, tak tahu ado. Ya. Buke main, buke main. Dok pake lah, nak cari bini so, tahu. Cari tak temu. Cari kok mano ore tino? Kejap tak temu. Ore lain ni gi ke mano toh lah. Dio dok muting cari nak bini ni, cari tak temu. Tak ado ke? Ore tino kok ning, dio kato. Asal nak bini weh. Oi, ore tino belana, kok ning pun belana, kok mo demo pun belana. Dio mai tanyo tak ado ke, beleme. Lepah tu tak tahu nak masuk ช่อง mano, la ilaha illallah. Wak sendiri. Dak payah. Temu ngaji ke ya, kito nok demo, kito keno demo. Demo nok apo? Demo tu se tak apo ke, tak payah lain pulo. Wak muko tembah tak apo. Ai, tak leh lah tu. Tak leh duk sere. Walau aqama kullun bayyinatan. أنها زوجته. Nah. Dan jikalau berdirilah oleh tiap-tiap daripado duo laki bayyinah, akan saksi, saksi kato, ni bini dio, hok nu pun saksi kato hok dio. أنها, nak saksikan bahawa أنها, bahawasanya mar'ah tadi atau hurrah tadi. Hurrah tadi lah زوجته, isterinyo, isteri pado كل. Kiro lah anu. Anu lah anu pakat dakwo tu kadi, hok ambo. Sono tu dah kata, hei, hok ambo. Mano saksi ni saksi? Bayyinah ado, hok ni pun bayyinah ado. Dio nikoh yo ado saksi ke? Hok ni pun ado saksi, hok ni pun ado saksi. Nah, lepah tu nok kiro lah anu pulo tu. لم يقدم بينة. بينة من. Nescaya tiada didulukan akan bayyinah mereka. Nah, oleh tok kodi lah. Ia mar'ah tu ataupun hurrah تحته تحت من. لما ذكرناه, kerana ilat yang telah menyebutlah oleh kami akan dia, akan ما. ذكرنا، ذكرناه. Mano ilat dia? لأن الحرة لا ترقد تحت اليد. Lepah tu tak leh nak berduduk dia. Ha, tengoklah. Tengok tarikh pulo lah. Sapo menikoh dulu, tengok tarikh. Tengok dulu hok tu lah isteri. Hok yang keduo hok tu buke isteri. Nah, menikoh bini ore tak sah. Gitu. Makno tu bini ore dah, yo menikoh nge ore ni. Pagi nikoh ore lain tak sah. Tengok tarikh pulo. Semato-mato bayyinah, akak demo ado bayyinah ni, ado bayyinah. Semato-mato siti tak leh gi. Nah. Pening tok kodi. Pening. Tengok babo Basik. Babo Basik dok ngaja ke apo. Demo nanti nok kato yo dah. Tapi masalah tok kodi caro. Buat tok kodi yo. القاعدة الثامنة, dan bermula kaedah yang kelape. Kaedah yang kelape. Tengok je. Buke sedap baco kitab, sedap kato ko ore tu. القاعدة الثامنة. Umur demo. الحريم له حكم ما هو حريم له. القاعدة الثامنة, bermula kaedah yang kelape, yang kelape daripado bahagi yang keduo lah, yang tigo bahagi. Yang pertamo, yang duo, yang tigo ni. الحريم, bermula harim. Harim ni, perkaro yang ketetue bagi suatu. Nah, ore panggil lah nah. Tengok di belake ado. Masalah yo puruk dio. الحريم له, makno tu kalu kito Ihya'ul Mawat, makno kito menghidupkan akan bumi ke, bumi mapuh ke, mako ore panggil tepi tu. Tepi tu ni. Panggil tepi tu, rop-rop tu. Ore panggil harim. Harim tepi-tepi dio, yo ado jale. Bendo yang ore panggil yang gapo panggil? Yang buleh manfaat, ore panggil yang harim ni, ore panggil bendo ketetue bagi suatu. Nok kato bendo ketetue bagi suatu, yo payoh yo. Yang ni bendo yang kito nok ambik manfaat kepado suatu tanoh kito buko tu keno ado dio. Ha, kito harim tu. Ado batah, ado gapo. Demo lain tu nok milik tok leh lah waktu tu. Ha, kalu kito wak kok ni, kito akan tok napok gambar. Yo lah masalah harim ni kito tok satu masalah dio, masalah tanoh tu tak ado milik. Lepah tu kito gi buko cere, kito gi buko milik, Ihya'ul Mawat. Denge bab nu lah Ihya'ul Mawat dah ado pekon babu Ihya'ul Mawat tu, Ihya'il Mawat tu. Caro lepah tu caro nok milik-milik yo ado caro dio tu. Nok wak rumoh yo keno wak gini perang lagi. Lepah tu yo ado tepi tu jale-jale. Bira-bira tepi-tepi, harim-harim bira-bira dio ado. Ha, mako ore lain nok milik tok leh. Ha, kerano ore panggil harim tu hukum bagi, hak harim bagi apo? Hukum bagi ni, bagi tanoh hok kito milik ni. Ore lain nok milik tok leh. Ha, kiro gitu. Dio kato telago dah, kato telago harim tu bira tu. Kalu ore panggil harim bagi laut tu patah tu. Ha, dah. Al-harimu lah hukmu ma huwa harimun lah. Al-harim, bermuharim ni. Lahu, baginyo bagi harim, hukmu ma, hukum barang. Huwa, iyo harim tu, harimun lahu, jadi harim baginyo bagi ma. Sikit lagi masalah gapo? Yo harim yo ado kalu bawoh ni ore panggil. Ha, harim ni yo ado, ha, yo buleh masuk hok wajib, hok hare, hok makruh yo ado. Harim, ha, yo tengok ah. Yo supo masalah. Harim bagi, ha, sikit lagi yo wak. Harim bagi parak. Ado harim bagi dubo. Harim bagi parak tu. Iaitu poho dio tu. Ha, dio poho dio tu. Nah. Kito tengok, yo masalah. Masalah harim bi, apo tepi dio. Bilo harim, bilo ore panggil apo, parak tu harim, mako harim dio pun harim. Ore panggil harim, hukum parak tu. Ha, dio. Kalu harim, yo ado lagi, ado masalah denge furuk dio, denge furuk dio. Dio kato harim, hukum bagi itulah. Hukum bagi jadi al-harimu, bermuharim. Nah, lahu, baginyo bagi harim tu, hukmu ma, hukum barang. Nah, harim kito tak poho kito deh. Hukum bagi barang. Ha, baginyo bagi harim tu, hukum barang parak. Yo iyolah harim poho tu, jadi harim baginyo bagi ma, bagi parak. Lek bawoh, lek bawoh, yo ado. Yo nampak dio lek bawoh tu, yo ado. Nah. Tengok masalah dio. Ado. Al-aslu. Al-aslu. Dan al-aslu fi zalika, yakni bermulo dalil, asal makno dalil. Nah, wal aslu, yakni wad dalilu fi zalika, dan bermulo dalil pado demikian itu, demikian inilah hazihil qaidah ni, qaidatus saminah ni. Al-harim lahu hukmu ma huwa harimun lah. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, al-halalu bayyinun. Bermulo halal tu bayyinun, nyato iyo. Apo yang bayyinun ni? Al-halalu bayyinun. Ha, dio. Bayyinun makno tu? Bayyinun makno tu? Ai muttadihun. Ai makno zahirun muttadihun. Ha, dio panggil makno bayyinun nyato ni pula apo panggil? Zahirun nyato. Muttadihun apo panggil wadih nyato. Lepah tu, la yakhfa hilluhu, tak sembunyi kato halalnyo. Makno cerak-cerak terus-terus kato halal. Dio panggil al-halalu bayyinun. Wal haramu, dan bermulo haram, bayyinun. Ore panggil nyato jugo. Apo maksud nyato? Jadi zahirun. Supo tu jugo lah. Zahirun. Nyato. Apo? La takhfa hurmatuhu, tak sembunyi ulah oleh haramnyo. Ha, la tak, sekat tu. Oh, ko. Yo ado lagi doh be. Mulo-mulo. Al-halalu bayyinun. Bermulo halal tu bayyinun nyato. Apo nyato? Yakni zahirun. Ha, muttadihun. La yakhfa hilluhu. La yakhfa hilluhu. Nah, kito buat yang gini ya. Ya, kadang gini. Nah, tak leh duk sajo-sajo. Ha, nak berhenti, dio kata gini, ngok-ngek-ngok-ngek gitu. Aja kito ngok-ngek-ngok-ngek. Ha. Ya tak leh. Ya lekat tebek ah. Ore panggil tong yo. Jadi tak yo ni ya leh. La yakhfa hilluhu, tiado sembunyi lah oleh halalnyo. Wa huwa, tambah lagi. Ha. Ma lam yarid, ma lam yarid bitahrimihi. Ma lam yarid bitahrimihi dalilun inda Syafi'i. Kadang-kadang deh, tak kena uleh, lepas tu demo kelek uleh sendiri. Wa huwa ma lam yarid bitahrimihi dalilun inda Syafi'i wa Malikin. Ha, inda Syafi'i wa Malikin. Au ma dalla dalilun ala hillihi. Au ma dalla dalilun ala hillihi inda Abi Hanifata. Dia kata gini, halal-halal ni zahirun, Bendo yang zahir. Al-halalu bayyinun, makna halalun zahir. Al-halalu zahirun, zahir. Muttadihun, lagi pulo nyato iyo. La yakhfa hilluhu, tak sembunyi nak oleh halal. Mako terang-terang halal. ชัดเจน. Wa huwa, bermula iyo. Ore panggil al-halal, bendo halal ni. Ma lam yarid bitahrimihi dalilun. Barang bendo halal tak datanglah dengan haramnyo, hare ma, oleh dalil, makno tak ado dalil yang menghendaki hare bendo sakni tu. Tak ado dalil. Nah, tak ado dalil. Yo kiro tak ado dalil. Kalu tak ado dalil kato hare, bendo tu halal. Gitu yo. Kalu tak ado dalil menunjuk di atas hare, bendo tu halal. Sapo kato gitu? Inda Syafi'i wa Malikin, di sisi mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Au ma dalla dalilun ala hillihi, ataupun ore panggil halal ni gapo? Au ma, atau pado ma, ma lam yarid. Wa huwa, bermula iyo halal ni, ma dalla dalilun, bagi menunjuklah oleh dalil di atas halalnyo, inda Abi Hanifah. Jadi si Abu Hanifah ni, bendo halal keno ado dalil royak atas halal. Nah, kalu tak ado dalil, tak halal. Yo kiro gitu. Adapun dale mazhab Imam Syafi'i dan Imam Malik, bagi yang tiada ada dalil yang menunjuk kata hare, tu halal. Tak ado, kalu ado dalil menunjuk atas halal, tak apo. Kalu tak ado dalil, ado doh. Kalu tak ado dalil yang menunjuk di atas hare, so halal. Ataupun ado dalil, tak ado dalil yang menunjuk di atas hare, halal. Bagi yang menunjuk atas halal, halal. Bare tak ado dalil yang menunjuk atas hare, halal ko? Ha, yo kiro gitu. Yo luah lagi. Ado nu, ado dalil semato. Ado dalil yang menunjuk kato buleh, baru buleh. Ha, tu Abu Hanifah yo kato, halal ni bagi yang menunjuk lah oleh dalil. Yo keno ado dalil yang menunjuk di atas halal bendo tu, barulah halal. Kalu tak ado dalil, ha, tak ado dalil tak buleh, tak halal. Wal haramu bayyinun, dan bermuharam ni bayyinun. Dan bermuharam ni bayyinun. Ha, bayyinun. Bayyinun maksud gapo bayyinun? Sebab tadi, ai zahirun. La takhfa hurmatuhu. La takhfa hurmatuhu. Wa huwa ma warada bitahrimihi dalilun inda Syafi'i wa Malikin. Nah, au ma lam yadulla ala hillihi inda Abi Hanifata. Ha, deh, bantu uleh sendiri deh. Tak ado, tak ado. Tengok ni. Pukul 10 nok tengoh. Deh. Nantilah, nanti luwe-luwe kito keno baco lagi. Nanti maso luwe kito baco. Ha, maso ni tak leh wak maso. Kerano wak maso tu buleh, ado apo, ha, tetak lah ni. Tetak tu mai tetak gitu, bilo. Sampai tu kiro-kiro kito sudoh. Ni. Sampai tu kitab-kitab ni tak leh wak lah ni. Lambak. Kito kiro lambak. Kito luwe, kito gagoh. Kade-kade pukul 12 kito baco. Tegoh-tegoh tak apo, kito tido ambik gendoh ke. Ha, tak apo. Kade tak mengantuk lagi baco kitab. Pukul 12 tengoh lagi lah. Lek male tu. Andok lah. Tapi gere-gere muko dah. Kade-kade gere-gere muko. Ha, kade duk pondok, kalu duk pondok ni yo kade nung. Nah, ore ngaji anu, ku tak pukul 12, tak berhenti. Ha, nah. Yo keno kelik. Keno kelik. Ha. Bagi kito ni kade-kade kito turun, tengok duk pondok bising lain. Pondok ni bising lain. Sebab tu ore panggil kelik, kelik bekah sedio. Ha, mano kalu kito jatuh kelik, kelik bekah sedio, buke rajin lagi. Buke rajin. Alah. Nah. Royak lah mano? Royak lah mano? Nak jadi buleh lafaz jadi payoh nok royak lah, apo royak-royak takut, ha, kebimbange. Tengok bodoh. Ha, dio. Tapi kito buke wak lah tu, makno kito pakat-pakat here. Jange wak main-main, yo, panggil main-main. Lah ni kito wak main-main. Ha. Pah kito baso keno. Kito main. Agamo nok jatuh, dok main. Dah baso keno. Pado raso malu. Nok kuat, takut malu. Ha, malu. Wah, malu. Kalu kito tengok, oh, sahabat dio buke kiro lah ni. Dio kalu tengok agamo, ayanqusuddin wa ana hayyun. Ha, buleh ke agamo nok jatuh sedangke aku dok hidup lagi? Ha. Abu Bakar itu, ayanqusuddin wa ana hayyun. Zame Nabi dio baya zakat denge tali jerat. Padahal tali jerat ikat tekok. Dio buke syarak nok sah. Tapi zame Nabi tu. Nah, balah mano zame aku lah tu. Lebih lagi lah ni, maso zame ni. Pah kito dok malu, meleng, dok main, dok main apo? Nah, dio mano kato-kato, kato malah, kato rajin, kato rio, kato takabur, kato sombong, kato nok kenamo, kato. Ado apo? Ha, tak ado apo. Dio pun nok kato ado apo. Tapi apo kito keno tengok tu, agamo ni nok mak ai. Ha, tu. Kito di atah kito, dio pun nok kato belah, nok kato apo pun. Jadi deh, sombong lah, tenggok lah, nok namo lah, nok dunio lah. Lain sokmo lah, iko. Neh. Dale ramai-ramai ado ore dio menok ni. Nah, dio tafsir tu belah. Nah, kito buke kito wak, sebab nanti kito wak tu, kito ado reng ko daning ye. Kito ado reng ko daning ye. Buleh ado terosak sute, buleh kecek buah. Ko daning ye. Allah. Agama wal haramu bayyinun. Ya, hare ni bayyinun. Bayyinun. Ha, gapo bayyinun? Gapo bayyinun? Bayyinun maksudnyo ai zahirun, zahir. Hare tu zahir. Ore panggil tah darak napok ya. La takhfa hurmatuhu. Tiado sembunyilah oleh harenyo, tiado hare bagi bendo hare saat itu. Nah, zahir, zahir iyo hare, dan tiado sembunyi harenyo, hare bendo hare ni. Haram deh. Tak panggil, tak ado, tak ado. Makno zahir tak sembunyi, makno zahir. Ha, zahir makno tak sembunyilah oleh hare dio. Wa huwa, bermula iyo haram ni, ma warada bi tahrimihi dalilun. Barang yang datanglah, nah, dengan kato harenyo, hare bagi ma tu, oleh dalil, inda Syafi'i wa Maliki, di sisi Imam Syafi'i, Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik kato, bendo hare ni, yo keno ado dalil, mai royak kato hare. Baru hare. Ha, dah. Kalu tak ado dalil yang menunjuk atas hare, yo halal. Ha, yo kato. Au lam yadulla, au lam yadulla. Ha, au lam yadulla ala hillihi. Atas pado ma warada. Wa huwa ma lam yadulla. Barang yang tiado menunjuklah. Barang yang tiado menunjuklah iyo dalil, napok? Napok? Ma lam yadulla. Kaka. Ma lam yadulla dalilun gitu. Atau begini dah, ma lam yadulla ala hillihi dalilun gitu, napok? Barang yang tiado menunjuk di atas halalnyo, halal bagi ma tu oleh dalil. Makno tak ado dalil menunjuk kato halal tu hare. Sapo kato belah tu? Inda Abi Hanifah. Ha, inda Abi Hanifah. Ya khilaf. Lepas tu, wa bainahuma umurun mutasyabihatun. Ha, mutasyabihat bodoh. Wa bainahuma, dan di antaro duo halal ngan hare ni, ore panggil umurun mutasyabihatun. Ialah beberapo perkaro hok mutasyabihat, hok panggil bendo syubhat. Syubhat ni gapo bendo, umurun mutasyabihatun? Nah, mutasyabihat di segi fiqh. Ha, ni. Ha, di segi fiqh. Apo namo? Apo panggil umurun mutasyabihatun? Yakni, apo namo? Mimma tanaza'athu al-adillatu. Apo panggil umurun mutasyabihat makno? Mimma Tanaza'athu al-adillatu, daripado barang yang belawe lah oleh, yang belawekan akan dio, akan ma tu oleh dalil-dalil. Tengok di segi ni, nampak lah. Tengok di segi ni, nampak hare. Ha, gitu. Dio belawe dalil-dalil. Kalu ado dalil cerak kato halah, halah. Dalil cerak kato hare, hare. Ha, ni panggil belawe dalil. Ha, dah. Tengok di segi ni hare, tengok di segi ni halah. La ya'lamuhunna katsirun minan nas. Tiada mengetahuikan akan mereka itu, yakni umurun mutasyabihat ni, oleh kebanyakan daripada manusia. Ha, kalu di segi fiqh, ha, bendo mutasyabihat, yo masuk bagi halah. Kalu ulama tasawuf, ulama warak ni, kalu di segi warak ni, ha, panggil bendo mutasyabihat ni, ore bangso daripado hare, so tinggal belako yo. Ha, tu dio. Wa manittaqa syubuhati faqad istabra. Yo, sinilah, sinilah. Kalu kito beramal dengan warak deh, sayo dok kato, kalu ore dok beramal dengan fiqh tu. Nah, ado perkataan ore Arab tu jange kato ko ore. Ha, dah. Bendo khilaf, bendo syubhat. Ha, dah. Hok tu belah lah, ado ore Arab, ado perkataan ulama dah. Ha, tak ado apo tu. Dah. Jange duk main kato kito keno, dio pun tak keno. Jadi bala macam reang lagi. Banyok lagi bendo keno kiro. Budok soleh ute, ore tino duk zina, ore tuo tu tak tahu lah. Kiro ambik banyok lagi. Ha, duk main bendo tahu. Kuat. Ini nok sapa mulut dah. Ha, tak puah-puah nak tahu. Ha, gaya kalu gaya haji, ha, buleh. Ha, nampak anak buleh. Ko Afghanistan ko tu. Lagi, ya, kito tak kenal, kito tak kenal, so. Lagi tu. Ha, bahkan apo? Ha, mahare, ha, mahare, caro mahare. Wak suro. Ha, lepah pado wak suro ni gapo pulo? Ha, gi pado mulut tu dah. Nak tahu. Tu lah, malah. Kito wak reka lain, dio mai panggil-panggil. Dio tak tahu apo dio mai bendo tu lo. Ore lain gi ke mano dah, kito dah mai tu lo, tak sudoh-sudoh. Tak sudoh. Nok gi nok wak hok lain tak leh. Kerano dah tak lepah ngan ni. Famanittaqa, neh, famanittaqa syubuhat. Syubuhat. Neh, syubuhati, syubuhatai. Syubuhati dah. Mako barang siapo buleh meliharo lah ia akan segalo syubhat. Neh. Ha, jamak taksir dah. Syubhata gitu dio buat kita deh. Keno tu. Deh, tu bagi deh. Ha, tak keno fikir deh. Faqadistabra'aha lidinihi. Mako sungguh ore panggil istabra'a, mempelepah lah io. Ha, io man. Ha, mempelepah lah io. Neh, bagi agamonyo, ha, bangun bagi man. Wa irdihi, dan kehormatannyo, kehormatan bagi man. Ha, faqadistabra'a lidinihi. Ha, hadis ni susoh, ha. Neh. Ha, tak keno sikit, nanti pakoh demo. Gitulah, tak keno fikir lah, pakoh apo. Koyak mari gitu. Dah tak leh wak muzakarah noh, jadi keno wi keno belako. Ha, ni dio. Wa manittaqa syubhata. Dan sapo-sapo meliharo lah dio bendo syubhat, bendo dio buleh tinggal bendo syubhat. Nah, dale jiwik dio ni bendo hare tak ado, dio buleh jago, bendo syubhat tak ado. Maksud ko mempelepah lah io. Ore panggil mempelepah lah io, wak io man. Mempelepah bagi agamonyo man. Apo namo mempelepah lah io bagi agamo? Yakni faqad talabal bara'ata lidinihi. Mako sungguh tutuk lah io akan lepah bagi agamonyo. Nah, Apo namo? Faqad talabal bara'ata lidinihi, ai faqad istabra'a minaz zimmi asy-syar'i. Ha, maknonyo, faqad talaba, makno faqad istabra'a, sungguh mempelepahlah iyo diri dio tu, minaz zimmi syar'i, daripado celo yang dibaso pado syarak. Bak mano ore duk main syubhat tu pun, ore duduk dale kecelaan syarak. Mako ore panggil dio nok lepah daripado kecelaan syarak, mako dio tinggalkan akan syubhat. Ha, dio panggil faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, dan kehormatannyo ataupun dinihi. Yakni faqad istabra'a lidinihi, li irdihi. Sungguh melepahlah iyo, alif sinto ditolak. Maknonyo, faqad talabal bara'ata. Mako sungguh tuntutlah iyo akan lepah. Li irdihi, bagi kehormatannyo, hormate bagi man. Belah mano? Iyo menuntut lepah bagi kehormate dio. Ha. Iyo, yakni ai li sauni irdihi. Li sauni irdihi an kalamin nas. Kerano meliharo kehormatannyo sore daripado cakak-cakak manusio. Bilo kito tinggal syubhat, manusio tak kecek lah. Ha, mako kito duduk dale kehormatan. Ha, tak ado duduk dale kececaan. Ha, demo cecok, demo tu. Apo doh? Lagi lipat. Mano? Wa man waqa'a fi syubhati. Dan barang siapo jatuhlah iyo, iyo man, fi syubhati, dale syubhat. Waqa'a fil haram. Panggil jatuh dale syubhat, panggil, buke jatuh dale hare, kerano wong syubhat lain, hare lain. Waqa'a, yakni akan jatuh iyo. Nescaya akan jatuh. Nah, nescaya akan jatuh iyo, iyo man. Fil harami, dale bendo hare. Dio main titah, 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 kok tu tak mau jatuh. Nampak tak? Jatuh, jatuh dale hare. Ha, mulo dio main dale bendo syubhat tu, tak lamo jatuh dale hare. Nampak tak? Ha, dah. Ore kade-kade susah ingat ore ketung. Tak lamo minum ketung. Ha, minum molek ketung. Susah ingat ore ketung. Ha, kito tak ake, tak ake. Lah ni sikit lagi miru. Ha, gitu. Ha, tak lamo susah ingat ore malah, jadi malah. Susah ingat ore rajin, rajin. Gitu. Saing, mano kito duk kete-kete, kito begaul dengan syubhat, lamo-lamo jatuh lah keno hare. Ha, deh. Sebab tu ore nok warak deh, ore nok warak, panggil dio lari sungguh, ha, daripado bendo syubhat ni. Nampak tak? Nok warak ni, warak ni, yo tinggal. Nok warak, nok pakat warak ni, yo keno tinggal bendo syubhat. Nok martabat tinggi ke. Ha, keno berani tinggal. Kela-kela noh, cair hati keno berani, nok keling sikit. Ha, kalu nok naik martabat yang tinggi, ya. Ya, hati yo keno nok keling sikit. Karra'i, wa, mano sebelah ni yo wak banding, ya. Karra'i yar'a haulal hima. Seperti mano ore yang meliharo binatang, yang meliharo lah iyo, iyo ra'i akan binatang. Haulal hima, keliling tepak yang ditegoh. Dio mano, jange, jange, dak mau lepah ke tepi pagar. Tak mau masuk pagar. Nah, dio masuk pagar ore, ha, masuk pagar ore. Ha, tu dio mau tubuh. Weh, kok ore, Allah. Nah, haulal hima. Yushiku ay ayyarta'a. Yakni as-sawab, ay yaqa'a. Yushiku, hampir lah iyo. Ha, hampir lah iyo ra'i ni. Ay yaqa'a fihi. Ha, bahaso menjatuh lah iyo, iyo ra'i. Ha, deh. Yakni akan binatang dio tu, fihi, fil hima, pado tepak yang ditegoh. Dio kato ino, al hadisu. Yakni al hadisu, bermula hadis ni. Akhrajahu syaikhan. Mengeluar akan dio, akan ini hadis ni oleh syaikhan. Sapo syaikhan? Bukhari, Muslim. Lepas tu mengeluar tu anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. Qala Zarkasiyyu, al-harimu yadkhulu fil wajib wal haram wal makruh. Harim, ya ado harim hok wajib, wajib hukum dio. Harim bagi hare, hare. Harim bagi makruh, makruh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.